Í gær birtist grein í Fréttablaðinu sem ber fyrirsögnina Í landi hinna klikkuðu karlmanna. Hún eftir Andra Snæ Magnason. Og ég man nú varla til þess að grein sem birtist í íslensku blaði hefur fengið svona mikla viðtökur. Það má ég segja að við vorum svona sprengja á internetinu. Já. Andri, já. Þú hefur fengið rosaleg viðbrögð á þetta, ekki? Já, ansi mikil viðbrögð, já. Það einhver var að segja að þetta væri svona grein eins og hernaðin gegn landinu sem Halldór Laxness skrifaði einu sinni en það var náttúrulega ekki internet þá. Nei, það mjög merkilegt að ég raunin fylgist með því hvernig hlutir breiðast núna út sko. Já, það var bara heilmikil sprengja, ég fekk örugglega 300 svona meldingar bara. Já. Mjög fljótlega sko og mér sagði hringdi mér strax klukkan 9 morguninn. Þú hefur náttúrulega verið að fjalla um orkumálin og náttúruvernd og fleira. En ég man ekki eftir að hafa séð texta eftir þar sem að þú ert jafn reiður. Já, sko, ekki beint reiður, sko. Það er þarna, jú, svona, kannski smá pyrraður, sko. Já. En ég var í bindindi, sko. Ég búin að vera að skrifa barnabók og ætlaði að reyna að skipta mér ekkert af þessum málum í heilt ár. Þannig ég svona setti mig í sjálfskipa bindindi og En samt var ég að ferðast þessa kvikmyndahátíð hér og alltaf að lenda í þessum erlendu blaðamönnum og þá var maður alltaf að segja frá þessum hlutum og útlensku. Bara ensku eða dönsku eða eitthvað og alltaf að bara er maður að segja eitthvað og maður sér, hvernig, ég að segja honum að við höfum ákveða tvöfalda orkuframleiðslu og tvöfaldana aftur fyrir tvö amerísk stórfyrirtæki, 100% skuldsetningu á opinberum fyrirtækjum fyrir kannski 800 störf og 2 milljónir á mann í skuldsetningu. Mm. Og blaðamennir horfa svona á mig og segja, ekki allt í lagi á ykkur? Já. Þetta verið aldrei gert hérna í Þýskalandi, aldrei gert hérna í Danmörku, aldrei gert hérna, þetta verið óhugsandi hjá okkur. Og hvað að ykkur segir? Og ég bara, við erum bara svona klikkuð. ég get ekki fundið henni aðra lausn. Og síðan sko, já, þetta verið ekki allt í vassafli, heldur allir þeirra tífalda og 20-falda og 100-falda háhitasvæði á 5 árum sem hafa verið þróuð á 40 árum. Og þá eftir segir, er það alveg hægt? Og síðan aftur byrjar hringjækjan að maður aftur fara að setja sinni í Þjórsárver, nýja tillögu í Þjórsárverum. Aftur byrjar ritstjórarnir að segja, stjórnvöld draga lappirnar með því að veita orkustofnun, neða orkustofnun dregur lappirnar með því að veita hitaveitu Suðurnes ekki í leyfi fyrir túrbínuna sem þeir voru búnir að kaupa. Aftur fer spillingarhringurinn í gang og þá bara fokkið, sko. En sko, þetta gengur ekki að hafa landið svona áfram, sko. Þú segir að álverið í Helguvík, álbræðslan í Helguvík, sem hefur nú ekki risið enn, það bara grind utan um hana, síðan tákn hvað Ísland lélegt land og illa reikið. Já, þetta er bara minnismerki. Illa reikið, illa skipulagt, lélega stjórnsýslu og fúsk. Það engin í heiminum, allavega ekki svona hinn vestræna heimi. Þegar ég er eittir endur indverskar kvikmyndagerðmann, þá voru þeir einmitt byrjaðir að reisa súrálsversmiðu í Orissa áður en að leyfi fékkst. En þeim tókst að snúa henni við og stöða hana. En hér eru byrjaðir að byggja eitthvað, þeir eru ekki konum með orkuna, orkufyrirtækin eru á hausnum, þeir eru ekki konum með allt skipulagið, Orkuveita Reykjavík kaupir túrbínur, ekki komið línuleiðina, Hitaveita Suðurnesja skrifandi samningu orku. Sem að Orkustofnun ekki búin að leyfa þeim. Þetta er alls herjar fúsk og í rauninni öllum til vansa sem að þessu koma. Já. Og þetta er leyfar af þessari kæruleysi stjórnsýslu þar sem að frelsi og fúsk var einhvern veginn ruglað saman. Þar sem að skipulag var álítið vera kommunismi. Langtímhugsun var álítið kommunismi og sósialismi og einhver liðin tíð. Og allir áttu bara lesaði í sígrætt og bara óska þess að það komist 100 megavett upp úr jörðinni á þess að tekka á því einu sinni og skrifandi samning. Talaði skort á formfestu, við vorum einmitt að ræðum það í þessari miklu skýrslu sem við höfum talað í þessum þætti. Og við liggjum bara með leifar af áætlunum og gjörðum sem að var hleyft af stað frá þessum tíma sem er ekki búið að snúa við og þess vegna þarf bara á morgun vísindasamfélagið, háskólinn, akademían, Kristín Vala orkufyrirtækin að búa til raunverulega orkustefnu sem er ekki geðveik af því það er sko, ég hef sýnt mér þess að ég hef haldið svona svipaðum fyrirlestur á verkfræðastofu kannski ekki alveg að harðorða en ég bara sýndi þeim tölurnar og ég spurði, er þetta geðveiki? Og þeir sögðu já að mér þess að verkfræðastofurnar sprengja sig
alveg sem við sjáum arkitekta og byggingar yfirnaði núna, hann ónýtur út af geðveiki, hvert einast að bæjarfélag ætlaði að tvöfalda sig. Og núna áttu að taka þennan snúning bara á orkuna, að tvöfalda og tvöfalda og þá bara ertu búin að þenni út ykkur atvinnugrein sem bara inn í mjög litlum ramma og þá hrynur allt þegar þeir eru þá búnir með það. Það engin sem ræður við þetta. Og þetta eru bara órar og bilun og þess vegna þarf að gera orkustefnu sem að vex bara í einhverju samræmi við þekkingu. Kröfluvirkin er 50 megavett á 40 árum. Ok, bætum við 50 á næstu 20 árum. Menn við ekki fara að bæta við 150 bara næstu 5 árum af því að Alcoa kom og plantaði sér. Það er bara, við liggjum með svo mikið af vitleysu núna í kerfinu sem er í svo miklu ójafnvægi við stærð þjóðarinnar, við þekkingu þjóðarinnar, við fjármagnið. Og núna það eiginlega orðið þannig að það sem á að vera auðlind okkar orðinn baggi. Á þriðjudaginn lokar skuldabréfaútboð hjá Landsvirkjun sem á 7% vöxtum á dollar. 7% vextir á dollar meðan Danmörk getur farið til einhvers banka og fengið 1% vext. Kárahnjúkavirkjun var metin á arðsemi áður en hún fór yfir strikið á 4% arðsemi. Og þeir eru endurfjármagna núna þessar áætlanir á 7% á dollar. Og þetta verður bara algjör bakki og núna þarf bara að læsa þessum orkufyrirtækjum, láta þeir safna peningum, borga niður skuldir og fara að borga eitthvað þá arð til þjóðarinnar. Þú segir að ástandið jarðvarmabransanum hafi verið slíkt að þessi eins og menn hafi borað í kókainæð og fyllt á sér nasirnar. Já, ég myndi segja það. Það er einhverju ennþá meira örvandi heldur en kókainu því að allt inni verið sjálfstrausti slíkt að menn halda að eins og ég segi, menn þekkingargrunnurinn eru svæði sem menn hafa verið að þróa í kannski 40 ár og allt inni ætlaði að þrefalda því og allt inni segja menn á fundi við mig já, ég næði 1000 megavettum upp úr sem eru held ég sko 200 borhólur í Mývatnssveitinni sem bara gata sikti og þeir hafa ekki þessa þekkingu en þeir oft lofa upp í ermin á sér og ég vil gera eitthvað samninga við einhverja tímasetningar sko algjörlega út á, jafnvel bara óra. Já. Og það eru jarðhitamenn sem segja þetta við mig líka. Já, þú bendir líka á að þetta séu hérna miðaldra karlmenn. Ránkugmyndir og stjórnleysi miðaldra karlmanna. Já, já. Það er tóldið þannig að sko, ef ég miðaldra karlmaður og ég á mitt hús og ég á minn bíl og ég hef það fínt að ég ekkert að æða út í eitthvað rugl með frænda mínum sem er búin að fara á hausinn með 7 bílasölum. Sko, ég ekkert að fara að veðsetja fjölskyldunum mína fyrir eitthvað svona læti, en það er búið að koma okkur ekkert með inn í þann gír, að það er alltaf að vera að spyrja, á hverju ætlum að lifa í framtíðinni? Sem að eitthvað með einn segir leið, þú hefur ekkert til að lifa á í framtíðinni. Og þá fyllist það óöryggi og það sem ég sé til í brjálæðislegar áhættur, eins og það að tvöfald orkufyrirtæki, tvöfaldið aftur, 600 milljarða í skuldir, eitthvað leiðis, 400-600 milljarða í skuldir. Það er rosaleg áhætta við tvö fyrirtæki, en menn skynjaði ekki sem áhættu, að þeir geta glatað öllu út af svona áhættu. Heldur skynjaði þetta sem frum þörf og þeir vera svo reiðir þegar menn eins og ég og nota svona 101 Reykjavík eitthvað til þess að frávarpið eitthvað leiðis eða Svandís Svavarsdóttir eitthvað leiðis, að þessi miðaldra menn okkar sem eiga að vera bara áhættufælnir, eiga að vera þarna þurrir og dálítið leiðilegir og dálítið kantaðir, þeir eru bara búin að fríka út og eru alveg að fríka út og ASI og SA þeir öskra þeir alltaf fælt fjandar svo menn bara fríka út og menn búið til ykkur áætlanir sem eru 10 sinnum stærri heldur en sko við ráðum við eða þurfum eða væru til umræðu í nokkru venjulegu sambærilegu samfélagi. Sko, krafan náttúrulega mjög sterk, eins og þú segir, þó að það birtist nú greinaðin tveimur með myndinni, hérna, Vilhjálmi Egilssyni og Gylfa Arbjörnssyni. Þaðan kemur náttúrulega mjög sterkur þrýstingur og frá þeirra fólki. Já, já, og það er bara einhvern veginn, öll umræðin þetta er einhvern veginn á röngum snúningi og hefur í raun og verið bara frá Einari Ben. Þetta er bara búið að tala þetta rangan hátt nánast bara frá upphæði. Og þetta tala störf er líka hluti af þessu að tala að skapa 400 störf og taka 200 milljarða áhættu. Störfin eru bara brauðmólar við hliðan á hleifnum. Að
bara 10% munur í orkuverði er meiri sveifla heldur en öll störfin. En við fáum ekki vita raunverulegu töluna. Nei. Þannig að við fáum ekki að vita hinn raunverulegu verðmæti sem verið að díla eða raunverulega áhættuna. En við erum látin horfa á þetta út frá einhverjum svona einhverjum algjörum aukaatriðum til langstíma. Og núna erum við orðin sem sagt stærsta álbræðslu þjóð í heimi, einn þeirra, já, per mann. En samt allt í rugli. En samt halda þeir að, já, það er allt í rugli vegna þess að það vantar svo mikið álverum hérna. Þetta er ótrúlega klikkað. Við höfum náttúrulega farið í gegnum eins og bendirauðgrein í gegnum þennan snúning, þar sem að bankakerfið og efnahagskerfið okkar tífaldaðist á mjög stuttum tíma. Og það er líka þessi... rosalega manist dæmi. Það er líka þessi tífaldunar áratta. Að mönnum finnst þess að sé eitthvað örygg í því þegar einhver segir, já, ég ætla tífaldast, það bara, já, sjúk, já, það, já, þá er ég öruggur. Nei, þá fyrst ertu hann hættulegur þegar ætlar að tífalda eitthvað. Og maður fer gegnum, sko, eins og greinar minkabúin þar sem að var spáð 20-földun á 10 árum. Já. Við sjáum bankana, það ekki hægt að tífalda banka á 10 árum. Það ekki hægt af því að strúktúrin verður bara flatur eins og pönnukaka. Það verður engin reynsla. Nei. Ef tífaldar eitthvað svona kerfi á 10 árum, það bara ekki tæknilega mögulegt. Og núna háhitabransinn, ef hann ætlar að 20-falda sig að eitthvað á einmitt 10 árum, ég bara leyfi mér að efast að það sé hægt, tæknilega mögulegt, æskilegt. Og bara þannig allt í henni þessi geiri búin að taka við keflinu af geðveikinu og við leggjum alla okkar trú á að þeir geti tífaldast. Við veist að hitt klúðraðist allt saman. Og hvað er alltaf að sækja þessu orku? Já, þetta er bara í þessi hávitasveið okkar. Það er hellisegin. Það er hellisegin, það er bitra, það er já, hellisegin og hengillinn og það er hérna Mývasveitin, það er Krafla, það er Gjástykki, það er Þeistareykir og svo eru menn konum með þarna Krýsuvíkina vilja bora þar og þarna Eldvörp og tvöfalda á Reykjanesi. Þetta er fara samtímis helst í öll þessi svæði. Og eins og ég segi, ég veit ekki hvort þessi til, það er ekki til fjármagn, það er ekki til þekking, það er ekki til mannafli til að gera svona mikið. En samt er eins og menn geta aldrei sleppt neinu eða skipulagt neitt eða hugsa til 20 ára í einhver svona jöfnum skrefum. Það eru þessi klikkuðu kallmenn. Það eru klikkuðu kallmenn okkar, já. Sem eru reyndar sko hver fyrir sig mjög heilbrigður maður. Já. En saman og undir stjórn, þegar þeim eru öllum hleypt af stað samtímis, þá verða þeir múgur og hópur af brjálæðingum. Þó að hver um sig þykist þeirra nokkuð rasjónal, þá er búin til hjörð af brjálæði saman. Og svo magnaði þeir sökna einn upp í þessu og svo þegar menn koma og skrifa á móti þeim, þá herðast menn alveg og ætla sko ekki láta sigra sig í þessu fótboltaleik sko. Og þannig að það er kannski ekkert gott að skrifa svona greinar, það er kannski bara ennþá reiðari og brjólaðari sko. En greinin er, hún byrtist í fréttablaðinu í gær, það er líka hægt að finna hann á vef Vísis, held ég, það er ekki rétt? Jú. Og hérna, það er það að kraftur í þessu. Takk fyrir. Takk fyrir að koma í þáttinn, Andri. Þetta er búið hjá okkur í dag. Við erum hérna aftur að viku liðinni og reyndar er þáttur sem heitir Kiljan núna á dagskrá á miðvikudagskvöldið. Takk fyrir að horfa.